Yes. Co, jdeš to pustit? Co? Jdeš to někam pustit? Tím to mezi lidi. Tak dneska upekli koblížek v pekárně. Oh shit. Shit. Děvčata se trochu divila. Říkala. Že se děvčata trochu divila. Ani se neviděli, jestli byly kočky. Byly to kočky? Jo. Jo, kurva. Jsi zajebal. Ježiši, já myslím, že nikdo nikdy nezbavil kočky na to. Na koblih. Zaválení koblihu. Jako fakt to pustíš tak křivovatky? Už na to troubí, vole. Ronaldinho? Pojď si. Hej, pomalu, jo, pomalu. Jdeme. O kurva. Já se mám rozsekat. Jo? Já se mám rozsekat do vántlu. Looks like cheese, that's not cheese. Show me, come on, man. Where'd you find that? I lost that thing about half an hour ago. Yeah, you're fucking out of water. Dirty bastard. That was a still not about half an hour ago. Huh? Hold it. Huh? Water? Water. Get you down. Take it one. Nothing like that, sorry guys. Water? Come on, water. Water. You got water. Пустил. Koblík dáry mi říte. On ti fakt ale ujede, vole. Hej, počkej. Jo, to jsou chápali, oni to posílají dál, ty vole. Kámo, to ví aspoň. V Česku by ti takové vzali, vole. Send it down, yeah. Yeah, come on. Yeah. Perfect. Can we go, please? I really want to eat and go to bed. Come on, wait till Get you, man. Oh my god. No. Shit. Yeah. Koulelo se, koulelo. Get it! Thank you. I ruined it. I'm so sorry. Vroom, vroom. Hey man, first are in here. Thanks. Ronaldinho obehral Begema. Já už to asi nechám, ne? asi jo, ano.
Zítra to vyzvedne. Zítra to vysvětlím. Na starou, pane Koblihu.